Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom Hmoob tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Nyob rau hnub no ces kuv kuj muaj ntsis hnyav siab thiab, ces raws li kuv los mus saib tag nrho cov xov xwm nyob rau hauv ntiaj teb no, hais txog ntawm kwv Kwm Lis tau los yuav tus niam ob nyob rau teb chaws Nplog. Ces cov xov xwm ua ntej kiag ces yog tus uas xov xwm tsib caug ob nyob rau teb chaws Nplog, uas koj tau muab kwv Kwm Lis coj los hais ua ntej los yog tau muab kwv Kwm Lis coj los tso, ces sawv daws thiaj li tau muab coj los tham coob coob thiab muab coj los hais coob coob kawg nkaus li. Ces hnub no kuv yog Hmoob Meskas na, kuv xa ib lo lus ncaj nraim los mus rau koj, hais rau koj hais tias yog koj hnov lawm no ces koj ho teb tuaj rau kuv na. Kuv yog Hmoob Meskas nyob rau sab teb chaws Amelikas no, mas kuv hais rau koj, yog hais tias koj txawj ua xov xwm no ces kom koj ua zoo ua mus na. Koj tsis tau lam muab coj los hais, tsis tau lam muab coj los tso na, kuv hais rau koj na. Txawm hais tias koj yuav ua koj yuav tham koj lus xwb, yuav tsis muab kwv Kwm Lis tej duab tej video coj los tso los yeej tsis ua cas kiag li, tiam sis kuv hais rau koj na, lub ntiaj teb no tshwm sim loj tshaj plaws no na. Lawv muab kwv Kwm Lis coj los hais coob tshaj plaws no, tus hais zoo kuj muaj, tus hais phem kuj muaj na, kuv hais rau koj na. Peb cov Hmoob xeem Hmoob Lis no peb twb sau ntawv coob kawg nkaus rau koj lawm, ib nrab ces nyob rau teb chaws Nplog, ib nrab nyob rau teb chaws Amelikas. Ces cov sau ntawv rau koj ces yeej sau ntau kawg no na. Tab sis mas koj tseem los mus twv peb thiab, tseem tsis kam tshem koj cov video mus thiab. Ces kuv qhia rau koj na, koj cia li muab koj cov video koj tshem tawm los yog tsis li ntawd no ces koj cia li tawm lus los mus thov kuv mas thov zoo xwb. Peb cov Hmoob Amelikas no peb yeej tsis ua dab tsi noj na, qhia rau koj paub na, YouTube peb kuj yeej tsis ua. Kuv qhov uas kuv clip uas kuv tau tso no rau koj, qhia rau koj hais tias ntawm no nws tsis yog kuv tshooj YouTube, los yog hais tias qhia rau koj hais tias kuv yeej tsis nyob YouTube na. Ntawm no ces kuv tsuas yog lam teeb lub nyuag no nyob rau hauv kuv lub xov tooj xwb, kuv yeej tsis tso dab tsi zoo rau hauv na. Ces koj yeej xav tias kuv yog leej twg lawm no pas yog koj puas hnov? Yog tias koj hnov kiag lawm no ces koj cia li hais kiag tus teb rau kuv na. Yog koj tsis teb rau kuv, koj tsis thov kuv no ces kuv qhia rau koj na, koj yeej yuav pom tus xwb na, koj tus Hmoob xov xwm 52 nyob rau teb chaws Nplog ntawm koj na, koj yog tus xub xub tso lawm na. Ces kuv xa tsab xov no ncaj nraim los rau koj ces cov kwv tij phooj ywg sawv daws yog tias nej leej twg ho hnov thiab nrog pom no los nej ho pab muab share thiab xa ncaj nraim mus rau nws na, kom nws pom na, kom nws pom tso nws tuaj teb rau kuv na. Yog li no kuv hais ntawm no kuv yuav tsis hais zoo na, kuv yuav tsis hais zoo, kuv yuav cem lawm xwb na. Ces koj tus 52, xov xwm 52 nyob rau teb chaws Nplog ntawm koj na, kuv qhia rau koj na, yog tias koj txawj ua xov xwm no ces koj tawm mus ua rau lwm qhov na, tsis txhob muab peb cov kwv coj los tham ua dog ua dig, coj los piav ua dog ua dig koj na. Peb tus kwv no nws los yuav poj niam zaum no cas tsis yog hais tias nws los yuav es nws cia li muab niam loj tso tseg los yog tias nws cia li khiav nws los yuav na. Vim lub neej mus tsis tau lawm no ces nws thiaj tau los yuav. Yog li no koj ho muab nws coj los tso li no, ua rau sawv daws pom sawv daws muab tham coob tag npaum li no. Thaum koj nyuam qhuav tso peb twb sau ntawv rau koj tsis paub pes tsawg zaj ntawv lawm na, nyob rau hauv koj tshooj YouTube zaj video ntawd, koj sim saib seb pes tsawg zaj ntawv sau rau hauv na. Kuv qhia rau koj na, koj yuav xuav mas xuav, koj tsis xuav ces koj yeej pom xwb na. Koj tus xov xwm 52 dag noj dag haus hauv YouTube koj na, koj yuav tshem mas koj tshem na, koj tsis tshem yeej tsis tau na, kuv qhia rau koj paub na. Koj tsis tshem ces kuv nyob rau teb chaws Amelikas no, koj ntshai tias kuv yuav ntshai koj no, kuv yeej tsis ntshai koj li na, qhia rau koj paub na. Kuv tsis ntshai koj li na. Hais txog koj tshooj YouTube xwb, kuv xav kom tuag ces yeej tuag xwb na. Yog hais tias koj tsis tshem ces koj yuav tsum tawm lus tuaj thov txog kuv thiab tuaj hais txog kuv na. Tsis tas kom koj yuav tuaj txog peb teb chaws Amelikas no, tiam sis tsuas yog koj tawm lus thov kuv uas hu kuv xwb ces yeej tau lawm. Tab sis kuv xav tias ntev tag npaum no koj twb tsis tshem ces ntshe koj yuav tsis thov kuv lawm thiab. ces kuv thiaj tau cem koj na. Zaum no qhia rau koj paub na, koj yuav tshem thiab tsis tshem los tsis ua li cas, tiam sis kuv xav kom koj ho los teb thiab ho los qhia hais tias yog vim li cas koj thiaj tsis tshem. Yog hais tias koj tshem ces yeej tsis muaj sawv daws yuav muab tham coob tag npaum no na. Qhov uas kuv tsis txaus siab kiag koj puas paub tias yog vim li cas? Peb tus kwv kws li no lub neej yeej mus tsis tau lawm tiag. Ua ib tug tib neeg nyob yog hais tias muaj vaj muaj tsev muaj me tub me nyuam thaum kawg yog tus tsis muaj tus poj niam los nrog nyob lawm, ces yeej ua tsis tau ib yig. Tsis muaj tus poj niam los tswj los kav los tuav lub vaj lub tsev, ces yeej yuav tau yuav na, qhia rau koj paub na. Koj muab tham thiab muab hais li cas los kuv yeej tsis nrog koj paub, tiam sis kuv yeej tsis xav kom koj muab coj los tso. Yog hais tias koj tus dev 52 koj hnov lawm no ces koj cia li muab tshem mus los yog tias koj cia li xa lus tuaj rau kuv na. Tsis hais koj tus dev 52 koj los yog tias txhua txhua tus dev uas hais cov xov xwm ntawm koj, koj yuav tau tshaj tawm rau sawv daws paub huv si thiab. Ces tsis li ntawd, koj yog tus uas tso ua ntej ces koj yuav pom ua ntej ntag na. Koj tus dev 52 koj, kuv tsuas yog xa lus npaum li no rau koj xwb, mam li sib ntsib dua na.